Kamalpur Salima RD block bai khopjak Kochusora Panchayat office no tala rwlaikha lukurok. Lai thangjak Chaitor maso samung tangmani, phiyaba tabuk phano regani rang manya hinwi Debbarma kamini lukurok panchayat tala rwlaikha. Tai abo siming boya. Phung sarik dibor photo buna nangma bai lukurokni jwngjal achaijak tabuk. Tamo hinkhe samung nogo tongwi mano eba nogo bwsa bwtwi eba hik sai sak hamya wngwi mano. Phiyaba sak hamya wng tongmani jorao bahai khe nokni o sak hamyano yakarwi phainai. Haini bagwino tabuk samani lukurokni kok hinkhe, tini o jodi photo bujak manya hinkhe, phungo bujakha eba sariko bujak manya hinkhe, abono pore dino phano manage khlaiwi photo budi hinwi salaimani. Tai abo siming boya, rega payment bo manya haino kwbangma sal wngwi thangkha. Tabuk bo rega payment khlai naidi Debbarma kamini lukurokni koktwma. Chaitra maso kam khaimani rang maya, hingke aboni bagwi chwng panchayat o phaio tini. No koijon nangmaya bo parani norok? Chwng South Kochusora Debbarma parani chwng je jotka tongnai kam khainai rok kaisa bo rang maya. Hingke tabuk khai panchayat office tala rikha norok? Ee, rikha. Tai khanamani panchayat office bibhinno rokom, bibhinno rang chamani khana abo sotti ghotona de? Chamani to tabuk chwng bo sasu sai maya, borok ba chai de tongkha, chaya de tongkha, chwng bo sai mansukya bole abo to. Hingke tabuk borok chawi no chwngno rang riya na ta, 3-4 mas kai thangkha. Hingke tam sasa nok panchayat office phai salaimani? Chwng panchayat office phai salaimani kuta saya khu borok chwngno. Khali riwano, riwano, khali riwano, mano, mano, sai tongo. Tabo si riya hingke. Bosor katalni kam wngkha 10 din, hingke aphuru borok sao, omoni logi dai riwano hinwi sao, hingke omoni 10 din ni rang khe chwng mankha, hingke o thanai bosorni rang khe tabuk maya. Hingke tei 10 din tei waisa puron wngna nai tongkha, 20 din wng tongkha bosor katalni kam mangsi. Tei bo se maya rang. Hingke abo chwngno rinai hinmang sao, rinai hinmang sao, risi riya. Hingke buphuru manna ba chwng, chwng bo koroi borok, mairung koroi tongo, tini moso berma koroi tongo, baksa nogo cherai kului gwnang bo tongo, abo hai khe kosto khaimani chwng ma se maya hingke chwng manna nango ta. Chwng to magana chanani hinya ble, chwng rega kam khai no, chwng bo to rang ni chini si odhikar chwng manna nango obo. Hingke tei waisa tabuk bosor kwtal phailai saka, sarthokgwi no photo buya khe wngya pho, photo buo. Hingke 10 din no photo bukha, tab 10 din khe tam photo buya ba, abo bo nokha sani photo buya, nokha sani photo buya. Hingke chini gap bo chwng puron khai maya khe chwng magana tisa nai chana hinya. Chini gap no chwng puron khai chwng chana nango, kaisa borok osubida tong. Tini bwsa lumui tongo, tini doctor o thana nango, tini osubida tongo, kaisa borok haya kwlaiwi. Hingke o puron no chwng tamni khai maya wngba gap no, gap puron chwng khaina si nangnai. Hingke o rang khai chini o 10 din hinwi borok se rohorna tam khaina chwng obo saimaya. Hingke chwng je MR phaio 10 din o MR ni rang khai chwng pura maya hingke o rang kha borok thangba chwng 5 din kam khaikha hingke. Chwng 10 din puron khai chwng nai miya, chwng double two phano chwng puron khai na khamo bwla. Hingke o rang khe borok thang ba bo khai. Acha, tabuk nok bo panchayat o tala di? South Kochusora panchayat. Bo panchayat? South Kochusora panchayat. O Chaitra maso kam khaimani rang maya, aboni bagwi chwng panchayat tala di. Chwng tabuk manani nagano chwng tamni bagwi maya wngnani ma? Chwng manasi nagan chwng dabi, dabi sanma chini kamni rang maya khai chwng panchayat khulukya. Chwng aboni bagwi chwng panchayat tala rikha. Joto din chwng maya sak, oto dino chwng tani nai, chwng chini rang kamni rang makha khai se chwng khuluknai. Ya khai chwng khulukya. Bo panchayat tala di norok? Kochusora panchayat. O Kochusora panchayat o naidi buhut wngo choli tongo. Kaisa borok kam khaiwi rega payment manya 10 din, baksani tongo, baksani tongo 20 din. Nogo mairung kwrwi. Buini thani dukan baki chanabo lachikha. Dukan baki o thangkha hinjago rang biko. Yang rang ri maya. Nogo mairung kwrwi, bwsa bwtwi khibwi, baksa kulum kasa khibwi kamo thango. Baksa gap wngwi thango. O jaga tamo hin bono tabo tamo ekta notun system phaikha hino photo buna nango. Photo buma jaga naidi. Photo bukha sani pore thango photo bu. O jaga ekdin cover dangkha wngya. Erpore daily ta daily photo bu prothom kisti khai. Taboni kisti khai thang naidi photo se bulai liya. Baksa 2 din pore bu, 3 din pore bu. O panchayat o khub gormil choli tongo, o gormil thik wngthu chwng mo naio, tini je oro phainai bo kaisa kaham chwngno decision kwlangthu, ya khe chwng bo o panchayat chwng khulukya, o panchayat o chwng suraho nango, sob somoi gormil choli tongo panchayat o. Chwng suno tai bai bono hai tai kunu sanya. Obono ani kok kaisa sana muchungkha, o panchayat o sob somoi gormil choli tongo. RPM bo time to time phaiya, kam side o bo Somoi RPM no chwng somoyo logi manya. Chwng kaisa application panchayat protilipini bagwi phaikha, bono manya. Seal soi manya somoyo. Khub chwng khub osubida tongo. O panchayat chwng khub naithok kheno chwng twlangna muchungo, panchayat khub naithok kheno wngthu. O karone chwng bono tala marikha baidho. Rang rok buhut gormil choli tongo o jaga, panchayat kisa tosonto khailai khe chao, oboni bagwi chwng tala mari.